Комиын торъя военнӧй операцияын доймалӧм ветеранъяслы заводитісны уджавны спортзалъяс. «Защитники Отечества» фонд заводитіс пӧртны олӧмӧ «Сильные духом» уджтас. Пызанса теннис, варччӧм, волейбол, весиг ньӧвйӧн лыйсьӧм серти медводдза тренировкаяс мунісны Максаковка республикаса шӧринын. Роман Костюченков вӧлі Визинын предпринимательӧн. 23-ӧд вося январын кырымаліс Россияса оборона министерствокӧд контракт. Августын Бахмут дорын сьӧкыда ранитісны кокас, локтіс гортас. Ӧні реабилитация вылын. Роман кӧсйӧ ӧдйӧджык бурдӧдчыны, мунны бӧр передӧвӧй вылӧ. Занимаемся активно спортом. Ӧні занимайтча спортӧн, адаптивнӧй спорт ёна отсалӧ. Романкӧд тшӧтш бассейнӧ волӧны спецоперацияса мукӧд участникъяс, вежоннас некымынысь. Ва пиын спортивнӧй упражнениеяс отсалӧны бурдны, зумыдмӧдны дзоньвидзалун. Лысьӧм легӧдӧм вылӧ мунӧ этшаджык вын. Тайӧ тӧдчана реабилитация дырйи, кор оз позь ёна вӧрны ки-кокъясӧн. У нас занятия три раза в неделю. Ми куимысь вежоннас волам, ставӧн тӧдӧны, мый ва быдторйысь отсалӧ, ранаяс абу ӧткодьӧсь, кодлӧнкӧ доймӧ мышкуыс, голяыс, вӧляникысь уялӧны, зэв бур. Весь организм абсолютно восстанавливается быстрее, потому что движение — это жизнь. Организм ӧдйӧджык бурдӧ, сы вӧсна мый вӧрны-легны — тайӧ эм олӧмыс. Ва пиын ки-кокъяс ӧдйӧджык ёнмӧны, валӧн температура нӧшта вир-яйтӧ, закаляйтӧ. Расписаниеын и мукӧд спорт сикасъяс: пызанвывса теннис, волейбол, ньӧвйӧн лыйсьӧм. Быдӧн вермас бӧрйыны сьӧлӧм серти, сэсся позяс и ордйысьӧм вылӧ ветлыны. «Защитники Отечества» кубок вылысь, коді муніс Калугаын, миян спортсменъяс воисны вермӧмъясӧн. Была отправлена первая команда на кубок «Защитники Отечества» в Калуге. Мӧдӧдлім медводдза команда Калугаӧ. Миян зонъяс ордйысисны спортивнӧй мероприятиеясын, вайисны медальяс да кубокъяс. Сідзкӧ, налӧн вермӧмъяс лоасны на. «Лолӧн вынаӧсь» проект отсалӧ ветеранъяслы велавны мирнӧй олӧмӧ, сӧвмӧдӧ налысь кужӧмлунъяс. Мартсянь республика пасьта спортивнӧй залъяс восьтасны ӧдзӧсъяс СВО-са ветеранъяслы, кодъясӧс ранитлісны спецоперация вылын. Быд муниципалитетын лӧсьӧдасны аслыссикас программаяс. Мы сегодня работаем с каждым муниципалитетом. Ми уджалам быд кар-районкӧд, быдӧн бӧръяс аслыныс лӧсялана спорт сикас, мый вермасны вӧзйыны ветеранъяслы. Ёнджыкасӧ тайӧ бассейн, кӧнкӧ киӧн вермасьӧм, пауэрлифтинг, волейбол. Медым спортсменъясӧс ёнджыка ышӧдны, кутасны нуӧдны ордйысьӧмъяс. Арнас Комиын нуӧдасны «Защитники Отечества» кубоклысь регионса этап. Быдӧн вермас видлыны ассьыс вынъяс, а медбуръяс ветласны федеральнӧй тшупӧд вылӧ. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, Алексей Корчма, Иван Богомолов, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.